Kia ora tātou, nau mai ki tō tātou hōtaka, I'm Ida Tang, he uri nō Haina ahau. Ko pupuke te wai i kauria tuatahia e tōku wairua, i ruia tōku kākano ki te whenua o Tāmaki Herenga Waka, ki reira tipu ai, rea ai. The kupu is waiaro. Mena kāore i te pai tō waiaro ki te mahi, ka kore e pai te mahi. I tapaina ahau e tōku iwi Haina ko te tamaiti o Tuarangi, arā ko Tong Jiu. Anei rā Ida Tang e mihi atu nei. Nā taku noho i te ao hei tangata whai kaha, me taku mahi i ngā hapori whai kaha, e kite nei au i te whawhai mō te mana motuhake i ia rā. That's good. Nō te tonga o Haina ōku tupuna. I te wā e tuwhera ana a Haina i heke mai ōku mātua ki Aotearoa. Ka tae rātou me ōku tuakana, nāwai rā ka puta te ohorere. Ko au. Ni hao, yi jin zhu rou sui. Xie xie. Nā, ka whakatauria ka noho pūmau tōku whānau ki Aotearoa, ā, i piri mai hoki ōku kaumātua. I kaha taku whakarere i tōku tuakiri Hainihi, he whakamā nōku. I te noho kūare au ki te ao Māori, Kare au i te kite te hua o te ako i te reo Māori. Xie Thank you. Thank you. Bye. I au ka pakeke nei, ka mārama au ki te kino o aua whakaaro. Kai māku e tapahi ngā harore. Oh, hai. Kei a koe te tikanga. Ko kai te hononga ia tangata, ia tangata. Āe, nō, hei tauira, ngā dumplings. I te whare wānanga i tutaki au ki te reanga o te kōhanga reo me te kura kaupapa, ā, ka kite au i tō rātou kaha, ā, ka mārama au ki te oranga o te reo hoki. Āe, ia whānau, ia whānau he rerekē te tikanga o te tunu dumplings, nē. Tino rite ki Matariki, nē, Qingming. Āe, Qingming, he wā whānau, nē. Whai whakaaro ki ngā tupuna. Āe. Nōku e mahi ana hei kairipoata, ā, i whai wāhi au ki te ako i te reo i Te Whare Wānanga o Aotearoa. Nā te ako i te reo i whai pakiaka ai i tēnei whenua, me te aha, mā te ako i te reo, ka kaha ake ai tōku tuakiri Hainihi. Tēnei i te reo Māori i Niu Tireni kua rāhuitia tōku ake reo i Haina, Nō reira ka mārama au ki te whawhai mō te reo. Ko tēnga. Dosha go. Mm, kaua. Namunamu ā. Namunamu ā. Mm, ka pai. Mm. Kia ora. Hello. Hello, hello. Leo Shongbeli te ia. Tote, tote, tote. He wā a Matariki hei akiaki i au ki te whai whakaaro ki ōku tūpuna, ā, ko wai rātou, he aha tōku hononga ki a rātou, me pēhea hoki te whai hononga ki a rātou. Ko tēnei taku tuhinga i te pukapuka, i mahi tahi mātou ko aku hoa. Ko te kaupapa matua o tēnei pukapuka ko te noho tahi me te whanaungatanga i waenga i ngā Hainihi me ngā Māori. Kua tāwekoweko tōku here ki te ao wairua, engari e mōhio ana au he taha wairua tōku. I whakapono ōku tūpuna ki te tirohanga atuarau. Ahakoa ka uaua taku haere ki ngā wāhi tapu, pērā i ngā temepara me ngā urupā o ōku tūpuna, kei te whakapono tonu tōku whānau ki te toro atu ki te wāhi ngaro, ki te whāngai hoki i ngā mate. Nā, kei te tino whakaae tōku wairua ki te tirohanga Māori. Ka hoki mahara ki ōku kaumātua i mua i tō rāua hokinga ki Haina, ā, he tino pai ki a rāua ki te whakatipu kai, ā, he rite tonu tā tōku gongong haere ki te hī ika. I āta rāngona e rāua te manawataki o te taiao. Anei tā tōku koroua puka tuhi mō te hiika me ngā wā pai mō te hauhake. I tuhia iho ana kitenga katoa i ngā tau. Te tau 2005, he pātiki me te kanae hei hī. Nā taku mōhio haere ki ngā kōrero o Matariki, i kaha ake taku pānga ki te taha wairua. Kia ora. Kia ora. Nōku te waimarie ki te ako i te reo Māori me te noho ki ngā wāhi Māori, nō reira ko tāku he whāngai i ēnei hua ki ētahi atu, Māori mai, tauiwi mai. Korero mai? Mā te wahine, mā te whenua, ka ora ai te tangata. He momo rautaki ako tērā ki au. He nui tonu ngā mea hei ako māku. Wahine. E ngākau nui ana au ki te kaupapa o te whakarauoratanga reo. Nō reira ko tāku he hāpai i te kaupapa. Mā te wahine, mā te whenua, ka ora ai te tangata. Ka ora ai te tangata wahine. Ko te mahi matua pea mā te tangata Tiriti, ko te ako. Ākona tō tātou hitori, tō whakapapa hoki, kia mōhiotia ai te wāhi ki a koe i Aotearoa nei. He take whenua e kore e taea te Ki te tika ki te Māori, ka tika ki te katoa. E whakapono ana au ki tērā. Mēnā e hiahia ana tātou ki te oranga o te whenua me te oranga o te tangata, ko tātou katoa e tū ki te tuarā i te mana Māori motuhake. Ko te reo te take.